Lebih kacang deh. Lu makan apa sih, Dek? Beli sama siapa itu? Doyan banget lu gerak kayak gitu. Apa sih Bang, itu tuh, Bang? Rapat enak. Bang aja sembarangan lu. Kalau besok.